Hadirin yang berbahagia, Allah hana peureulée keu geutanyoe. Tanyoe peureulée keu Allah. Man keupeue jeuet peugah geutanyoe untuk taibadat? Keupeue taibadat? Kon keu Allah, keu droe teuh. Memang tapujoe Allah, tapi hase untuk droe teuh. Taat geutanyoe keupada Allah, Allah sayang keu geutanyoe. Hana taat tanyoe keupada Allah, maka nyan na konsekuensi maséng-maséng. Nyang peunteng tateupeue tujuan udeb, keupeue geupeugét tanyoe lé Allah. Tujuan udeb nyang hakiki meunurot Al-Quran untuk ibadat, kon untuk peue laén. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," peugah lé Allah. Hana kamoe peujeuet jin dan manusia, melainkan untuk iseumah lôn, geukheun lé Allah. Untuk ipujoe lôn, liya'budu bimakna liyasjudun, untuk isujud keu lôn. Laén daripada nyan, teungku, nyan menyimpang dengan tujuan udeb yang sebenarnya. Udeb manusia lam donya peureulée bahagia, ban-bandum ureuëng lagée nyan. Ureuëng Islam lagée nyan, ureuëng kafé pih lagée nyan, meutateng bak ureuëng kafé, ikah peue peureulée udeb beubahagia. Sehingga bak imita bahagia lé ureuëng kafé nyan beda ngon cara mita bahagia ureuëng Islam. Cara mita bahagia ureuëng Islam ada tatanan dalam agama, geupeuduek peuraturan lé Allah, neupeurunoe lé Rasulullah, neulanjutkan lé ulama. Nyoe meunoe cara udeb supaya bahagia. Maka neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridu thawabad dunya." Sibarang kasoe nyang meuhon keupada untông lam donya, maka neupeugah lé Allah, "Fa indallah thawabud dunya wal akhirah." Di sisi Allah na untông donya dan akhirat. Meunyoe tapeureulée tanyoe untông di donya, bak Allah na untông donya, untông akhirat. Lôn tuan yakin dan percaya semua kita sependapat, bandum geutanyoe akan oke ngon peue nyang neupeugah lé Allah. Meunyoe peureulée keu untông di donya, nyan bak Allah na untông donya, untông di akhirat. Nyan pasti iteurimong lé akai sehat manusia. Sabab tanyoe na maté, tameuiman keu maté. Tapeucaya na maté, tapeucaya na alam barzakh, tapeucaya na uroe bangkét, tapeucaya na proses mizan, tapeucaya na titian siratal mustaqim, tapeucaya na syeuruga dan neuraka, maka nyan meusti talakukan. Karena udeb siat sapo mi, sering lôn tuan ceuramah, lôn peugah, baik langsong maupun hana langsong neudeungoe. Udeb siat sapo, Ibu. Lagée ureuëng meuranto. Na ureuëng meuranto beudôh inoe i gampông i Mali, geujak u Medan, 12 thon meuranto. Watée geuwoe keunoe gampông, taloe keuieng sot geuwoe. Ikheun lé awak inong trok rumoh, "Peue hana imukat taloe keuieng laén sikrek deh?" Meutaloe keuieng han meugantoe. Peue cit neupeubuet ideh Medan, peue cit neupeubuet ideh Jakarta, nyan ikheun lé ureuëng inong, itanyong lé aneuëk. Geutanyong lé malaikat, neuyue lé Allah. Malaikat nyan hana tugaih, meunyoe kon geujok lé Allah. Kon galak-galak malaikat. Semua mereka diberikan tugas yang benar oleh Allah. Dan ubena malaikat nyan jujur dalam melakukan tugas. Ya, peue nyang ka geugaréh lé Allah, han meulenceng. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." That ya teuh. Meunyoe geuyue teut, geuteut malaikat nyan. Nyoe kapoh, geupoh. Nyoe kaculok lam bumoe keudeh 70 meter bitamong. Nyan lagée-lagée nyan sabe keujadian lagée meureubahagia. Hana geuboh sayang bak malaikat, enteuk geuyue poh tanyoe hana geuboh sayang. Ya, meunyoe tanyoe poh aneuëk ka breugen that-that bang ka meudarah, ka tapiôh. Meunyoe kon meudarah jih, meudarah jaroe tanyoe, keumong jaroe tanyoe, ka payah piôh. Malaikat hana keumong-keumong jaroe enteuk takat. Bék piôh-piôh, takat laju peugah lé Allah Taala. Mudah-mudahan droeneuh nyoe beuseujahteura, meunan cit ulôn, i donya dan akhirat. Siat sapo taudeb mi. Malam nyoe mantong meunyoe neungieng-ngieng ateueh tuboh maséng-maséng, neungieng-ngieng ateueh wajah sigoe-goe, mangat taturi droe teuh, oh na sapo ka idong mu. Ladôm cit ka reuhi ateueh. Na nyang ka mbé tanoh. Tajak walaupun balée tamanoe, talewat tanyoe sang tanoh mbé. Nyang mbé tanoh, mbé kubu. Tathèe kunto. Hana soe tulông di ibu. Oi lôn gaséh that keu Cut Bang, geulakoe lôn pasti geutulông lôn. Hana meusoe tulông, i Cut Bang tan soe tulông, ban cara i Cut Bang tulông droen. Peureuséh lagèe geutanyoe tanyong kalon ureueng gasien, droe pih gasien. Geukheun lé ureueng gasien bak geutanyoe, "Alah, hai Teungku Yusri, hai neutulông lôn. Lhèe uroe lhèe malam ka deuk ngon aneuk miet. Lôn seuôt lôn, cukôp sayang droe, memang na reuncana kutulông. Tapi han jeuet lôn tulông, ilôn pih ka sigoe minggu deuk." Kiban tatulông ureueng deuk lhèe uroe, di geutanyoe sigoe minggu ka deuk. Kiban geujak tulông droe lam nuraka lé suami, i suami tilep lam nuraka cit. Meunan cit kiban geujak tulông suami lé ureueng inong, di ureueng inong pih lam nuraka. Tameuhôi uroe dudoe, "Hai bang, neutulông lôn, ilôn ka 2 buleuen lam nuraka, hai kutheun lé." Geuseuôt abang, "Ka saba droe, kian buleuen inoe." Nyan teujadi Teungku, kon haba karangan, neukalon teungoh di akhirat. Teujadi nyan. Maka sigohlom takalon, sesali sekarang, bukan kemudian. Ha? Sesali sekarang, jinoe tasesali. Deb na sapo ka umu geutanyoe, ta-introspeksi, bikin muhasabah, taitong-itong droe teuh, karena tanyoe pasti geuitong lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe dek na ka geubi jatah udeb lé Allah, karena umu 45 thon. Peue ék na 45 thon treuk? Katakanlah na 45 thon teuk, tapeugah sama dengan ka 90 thon udeb. Ék taibadat lam umu ka 90 thon, badan ka keurakée, hampai lé Teungku. Enteuk tadong ka meunoe Allahu Akbar, meunoe tadong meuatrée. Enteuk tarukuk keudeh lam leumong gob tarukuk. Watée muda, adoe-adoe, adoe lôn nyang muda dan nyang mudi, harapan lôn adoe meutuah, aneuk lôn, gata mantong muda, mantong sempurna tadong, tarukuk sujud, pujoe Allah. Bék watée kuwieng. Bék watée kuwieng taingat keu Allah, karena mandum bak gata nyang na bak lôn, nyang na bak droeneuh Teungku, Abu, gurée lôn dan aneuk-aneuk lôn, ureueng chik lôn, nyan bandum ata Allah nikmat keu ata geutanyoe. "Wa ma bikum bi ni'matin fa minallah." Peue mantong nyang na bak gata beurupa nikmat dan rahmat, nyan atra Allah keu ata geutanyoe. Sadarilah dan syukurlah terhadap nikmat Allah yang maha besar. Selanjutnya, salawat ma'a salam untuk Nabi yang mulia, yang malam nyoe mita ingat-ingat lahé droeneuh nyan. 6 buleuen nyang ka u likot, ka neukeubah manok, neukeubah iték, neukeubah breueh, hanjeuet mat-mat, ka neuniet keu pang ulée. Wajar that-that, wajar that-that. Pakon wajar? Nyan manusia nyang cukup leubeh lam pandangan Allah Subhanahu wa Taala nyang peureulée taingat, takeunang. Meutingkat aneuk geutanyoe mantong mi taingat cit. Ha? Nabi tapeugah peusiapan lé geutanyoe untuk pang ulée. Nyoe buleuen 1 Maulid, buleuen 10 ka siap ureueng gampông, nek-nek tanyoe, mak-mak tanyoe ka siap. Ipeugah pengumuman lé aneuk miet muda, meunasah atawa meuseujid. Nyoe hasil musyawarah antara aneuk miet muda dan ureueng tuha, tanyoe mulod di gampông Mali Guyue. Nyoe tanyoe mulod jatoh bak tanggai 29 buleuen 1. 3 buleuen nyang ka u likot ka siap. Pantas. Karena keu pang ulée, pantas that. Meuinong tanyoe pih taingat-ingat. Enteuk ka mumè ureueng inong ipeugah bak tanyoe, "Bang, lôn ka." Peue ka? Ka nyan singkatan daripada ka mumè. "Bang, lôn ka." Sot abang, meunyo ka alhamdulillah adoe ka jaga-jaga kandungan tanyoe hék that taeu-taeu. Bék sampoe reuloh, nyan bék lé ka mè-mè poli. Bék lé ka mè-mè C. Ha, bék lé ka grôp-grôp, nyan ateueh bak mè, bék lé ka ék, meunyo ka pok boh mè ka ceuet mantong. Bék lé ka giduek-giduek honda-honda ureueng agam, ureueng agam ék. Luweue bék keutat-tat lé, bék keutat-tat lé adoe meutuah, meuran kah, meuran aneuk miet. Ha, kiban jaga. Ka sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen hana mangat pruet, jak bak dokto u Sigli atau Burnus atau ke mana saja. Dok, neupeuriksa sa inong lôn, pakon, mumè. Oh, mumè. Ha, mampu tapeuriksa, bubek mumè lé. Kon dok, neusyeu'eu siat. Neutanyong bak ma aneuk miet, pakon deh, hana mangat sagai pruet bang lôn. Oh, dokto, hana mangat sagai pruet. Sang-sang iweng rot uneuen, iweng rot wie, iweng rot ateueh, iweng rot miyueb. Ah, neungieng sa aneuk miet, peukiban, peukiban dalam. Peue idong, peue ijak-jak, peue iduek. Kan? Nyan maksud teungoh peugah, nyan inong geutanyoe. 6 buleuen tajak cek lom, 7 buleuen tajak cek lom. Nyoe bak umu 9 buleuen, bak uroe pulan, insya Allah ka lahé aneuk miet, kheun dokto. Woe gampông peugah bak mak, peugah bak ayah tuan, peugah bak mak tuan, bak adék ipar dan sebagainya. Ka siap meutukhém-khém mandum. Nyoe akan na jamé barô lam rumoh nyoe. Nyang meunan. Peue lom lam rumoh nyan meusidroe aneuk miet gohlom meukawen, nyan meukawen phon, nyan cucoe phon, mandum geuharab. Wajar sekali dan tidak dosa, hana desya nyan. Jak u keudè, jak u Burnun, jak bloe ija, jak bloe bajèe-bajèe barô keu si adék, jak bloe kaca dot, jak bloe pèng rayeuk, jak bloe pampers, walaupun ureueng tuek nyak gohlom lahé. Nyan peusiapan keu aneuk geutanyoe. Na dosa teungku? Hana. Meunyoe meunan leubeh lom pantas tapeugöt peusiapan Maulid Nabi. Untuk takeunang keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana ureueng meutuah nyang leubeh singoh di nanggroe akhirat. Beuneupatéh, teuduek-duek, teutahe-tahe ganteu kheun geutanyoe Aceh. Meusidroe hana seupo sinyak nyang hebat that di akhirat. Bak uroe nyan meutuah ureueng ka lheueh geubangkét teudong-dong, meunyoe geuyue dong lé Allah hana beuhe duek, meunyoe geuyue duek hana soe dong, meunyoe geuyue dong hana soe éh, meunan hati meureubahagia. Meuribèe, meujuta manusia, miliaran manusia pada saat itu, semua akan teudong di geubangkét lé Allah, mata uroe sijeungkai ateueh ulèe. Hana pat peugah haba mi. Watèe nyan ka hana taturi lé beda, toh raja, toh rakyat jelata, toh komandan, toh aneuk buah, toh bos, toh aneuk buah, toh majikan, toh pembantu rumah tangga. Hana taturi lé, mandum teudong, teulhon, siurat beuneuk hana bak tuboh. Watèe geuceurita ata nyan lé Nabi, geudeungoe lé Fatimah. Singoh di akhirat watèe geubangkét, teudong-dong geutanyoe teutahe-tahe, bajèe atan, luweue atan, sapeue atan. Geutanyong lé Fatimah, "Ya Rasulullah, ayah-ayah lôn, man geutanyoe watèe nyan teulanjang mandum teuramé-ramé, inong agam sapat nyan hana bahaya?" Geutanyong lé Fatimah. Geuseuôt lé Fatimah, geuseuôt lé Rasulullah, "Hana bahaya lé hai aneuk lôn di akhirat. Pakon? Ureueng hana jipike keunan, hana jipike lé keunan uroe nyan. Keupeue jipike? Keu naseb droe pike. Inoe lheueh nyoe peue lom, lheueh nyoe peue lom, ho lôn lheueh nyoe, peue syeuruga peue neuraka." Sabab saboh, dua boh sagai teumpat idéh mi, syeuruga saboh, neuraka saboh. Masing-masing nasib manusia itu akan ditentukan oleh apa yang mereka usahakan di dunia pada hari ini. Artinya masa udép lam donya. Bak uroe nyan, hadirin berbahagia, geupeuteuntèe lé Allah, soe-soe nyang jeuet keu bungöng syeuruga, ka soe syeuruga, dan soe-soe nyang jeuet keu tungoe apui neuraka. Nauzubillah, uroe nyan mi. Sadarlah. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk syurga atau untuk neraka? Silahkan pilih mana anda suka. Untuk syurga atau untuk neraka? Silahkan pilih mana anda suka. Uroe nyan hana meuketek ureueng teungku. Raja pih ka teulhon nireng tanyoe. Na ureueng kheun bak raja, "Hai raja, droeneuh hase neujak lapor bak Allah, nyoe tanyoe bèk geuadèe meunoe, geutimang amai keudéh, bèk lagèe nyoe ka meureutôh thon ka geuadèe. Lheueh geuadèe hana geukuet-kuet. Meudeh geutimang keudéh, adak syeuruga, syeuruga keudéh, neuraka, neuraka keudéh." Seuôt raja, "Bèk ka geuhôi-hôi lé raja kèe sinoe. Malèe aku. Saban ngon awak kah aju keudéh. Bèk lé kapeugah hai bak lôn, di donya nyoe lôn kha, lôn hebat, lôn sombong, lôn angkuh, memusungkan dada, lôn zalém masalah donya. Nyoe jinoe bèk kahôi-hôi lé lôn raja." Raja pun, hadirin berbahagia, tidak ada nilai dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala kecuali mereka yang kembali kepada Allah, yang membawa iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keunyan mi tamita pangkai dang-dang maté. Meu'ah, Likot ka keuropos, itamah ngon peue laén. Ibloe leumo-leumo saboh, icok sie leumo, ipeuduek punggong. Nyan kon peukateuen geutanyoe, mi. Nyoe bék teujadi. Ha? Umu Nabi Muhammad 63 thon 4 uroe leubeh kureueng geucok pulang lé Allah. Nabi paling mulia, Nabi pun wafat, apalagi manusia biasa. Cok pulang lé Allah. Geutarek dari peredaran. Kaseb Muhammad, ka habéh tugas. Geukirém Malik Maut, jak bak Muhammad, bak geunaséh lôn. Jak bak geunaséh lôn, peugah, nyoe seuleusai masalah. Maka geujak Malik Maut, Teungku meutuah, bak Nabi Muhammad, geujak bithèe. Nabi pun wafat, apalagi kita manusia biasa. Andai kata geubri lé Allah umu keu lôn dan keu droeneuh santeut ngon umu Nabi, 63 thon 4 uroe, meunyoe malam nyoe kana 50 thon maséng-maséng, padum jatah teuk, mi meutuah yang berbahagia. Neuingat, awak ndeh neujak u blang. Ndeh neubiet u kantô, ndeh neubiet u keudè, ndeh neujak u lueng, ndeh neujak u lampôh, ndeh neujak u keubon. Neuingat, ya Allah, ilôn ka 50 thon, meunyoe santeut ngon umu Nabi, berarti 13 thon 4 uroe treuk. Ya Allah, ilôn ka 60 thon, meunyoe santeut ngon umu Nabi, berarti 3 thon 4 uroe treuk. Ma meunyoe malam nyoe mi kana 63 thon, 4 uroe treuk. Nyoe kana 63 thon malam nyoe, 4 uroe treuk, Ibu. Halo, ngieng keunoe. 4 uroe treuk. Meunyoe malam nyoe kana 63 thon 3 uroe, singoh beungoh pengumuman. Ma meunyoe singoh beungoh pengumuman, peue teuma neukeureuja malam nyoe. Enteuk neuwoe ibadat neupujoe Allah, nyang gohlom seumayang Isya, seumayang Isya. Óh lheueh siat beudôh seumayang tahajud. Pujoe Allah, klik moh beu lakée amphon desya bak Allah. Teungoh malam, beuleu rot ie mata, meunyoe carông takhém beukaim tamoe. Meuseu carông that takhém tanyoe, hana payah gurée bak bagian khém, gét jeuet teuh, tamoe pih beujeuet. Beukaim tamoe, tamoe taingat keu naseb. Bék geurangsang that udeb lam donya ngon buet maksiet. Bék ulok lah bidang agama, bék tapeulok sagai agama. Han hina agama Allah, walau dipeuhina lé beurangkasoe manusia nyang hebat lam donya, han. Kiban hayeue dipeuhina Nabi Muhammad. Dikeureuja sama meukelompok-kelompok mulai jameun. Watée Nabi geuwéh nanggroe Madinah, keudeh pih seutôt, na Yahudi-Yahudi deh nyang bersekongkol, bersekutu mereka dalam rangka dipeuhina Nabi, divonis Nabi, dan dipeujeulék agama nyang geuba lé Nabi. Di Meukah, Nabi diganggu, di Madinah juga diganggu. Nabi ka wafeuet, Teungku, treb that-that ka. Trok ngon malam nyoe mantong peukaru lé kafé, alaihi laknah. Pajan geutanyoe Islam na tapeukaru gob? Mi, lôn tanyong neujaweueb beujujur. Watée neubeuet-beuet bak gurée gampông uroe-uroe teuteuntu, na tong geupeugah lé gurée bak droeneuh, nyoe uroe Minggu cok parang jak tak gereja gob, na geupeugah? Hana soe peurunoe sidroe. Tapi pakon awaknyan dihina Nabi tanyoe simalam beungoh? Nyan janji Allah, hadirin berbahagia. Hana pre-pre, mi meutuah, dipeujeulék Nabi Muhammad, han jeulék. Neuingat, peue lom sidroe nabi nyang geupiléh lé Allah menjadi panglima anbiya, tingkat droeneuh ureuëng biasa. Meunyoe ka geusayang lé Allah, nyan han ék dipeuhina lé ureuëng laén. Meunyoe ka geupeumulia lé Allah, nyan han hina bak manusia laén. Meunyoe ka geupeuhina lé Allah, han mulia, meunyoe ka geupeumulia, han hina. Nyan neucatet. Peue lom tingkat Nabi, tingkat Rasulullah. Igamba macam-macam gamba Rasulullah. Naudzubillah. Igamba bak karikatur mi Nabi Muhammad teungoh geumawa. Digamba bak karikatur Nabi Muhammad teungoh meudawa ngon Nabi Isa. Teungoh paké. Digamba Nabi Ibrahim teungoh persiapan keuneuk main judi. Naudzubillah. Memang jahat that Yahudi nyan. Jahat that-that Yahudi. Memang meunyoe droeneuh gohlom seumatéh keu awaknyan, sabe goda, sabe peukaru, dijajah geutanyoe bansaboh donya umat Islam. Kon hanya di Aceh, dan target mereka yang utama adalah Aceh, nyan beuneupatéh. Walaupun awaknyan iduek di nanggroe luwa deh, dipeuhabéh péng meujuta-juta, miliaran, triliunan, hadirin berbahagia. Karena awaknyan na soe suntik dana dari nanggroe-nanggroe nyang mayoritas kon ureuëng Islam. Nyang suntik dana kiban cara beuancô Islam, terutama sasarannya Aceh. Ngon peue ipeuleumah? Ngon narkoba. Diciptakan berbagai perhiasan dunia mangat rusak, ancô moral aneuk bangsa. Adoe yang berbahagia, sadarilah. Sadar adoe meubaeu. Peue nyang ka talakukan, sadarlah. Neukalon mi ayah berbahagia, dikirém ureuëng nyang ibi gaji. Dikirém ureuëng imé buku, yak mé buku, yak edar, dikirém lewat pos na, yak jok langsong na, yak peugah penyuluhan na, nyang ibayeue deungon hareuga mahal. Maka lôn peuingat bak adik-adik lôn pemuda, terutama harapan lôn pemuda. Meunyoe na awak-awak nyan taeu laén that geulagat bak trok gampông gata, drop. Drop periksa identitas beujelas, mé bak muspika. Dan takumiet trok bak muspika. Takumiet beutuntas persoalan. Lagée uroe nyoe nyang ka idrop Banda Aceh. Yak bi penyuluhan agama Kristen keu ureuëng tanyoe. Beuhati-hati mi. Oh geupeugah-peugah lé gurée, lé ulama beureusakeun. Enti kamoe peugah mubalek ateueh podium, itu bukan rekayasa. Kon yak peutakot-peutakot ureuëng, uroe nyoe ka na keunyataan hadirin berbahagia. Kiban keureuja gob, igob le beulanja mi, dipeupah. Kiban cara Islam banco terutama di Aceh. Pakon target Aceh? Karena menurut awaknyan mi, Aceh bibit unggul. Nyoe beunyakin kon atai teubiet lam utak lôn. Nyoe hasil wawancara lôn dengan salah sidroe pendeta di Medan. Watée lôn pidato i Medan, iseutôt, ipeugah-peugah haba, hadirin berbahagia, dudoe ipeugah jih adalah ureuëng peugiat agama dari agama, kon agama geutanyoe pokok jih. Awaknyan sangat diharap beu ureuëng Aceh nyang tamong agama awaknyan, nyang beunyakin. Igob iboh yum that keu nanggroe keu ureuëng Aceh, walaupun droe teuh sendiri hana taboh yum droe teuh. Pakon lôn peugah lôn, kenapa memang kalau orang Aceh? Ipeugah lé awaknyan, Aceh itu bibit unggul, Pak, ipeugah bak lôn. Nyan kon lôn peugah, meunyoe lôn peugah karena lôn ureuëng Aceh, ikheun lé gob, nyan ureuëng Aceh ka geupeumbong-bong droe. Kon, ini omongan mereka. Awaknyan nyang peugah, kalau Aceh itu, Pak, Aceh itu bibit unggul, ipeugah. Meunyoe dak bahasa-bahasa tabuk bijéh capli atau bijéh bawang nyang intensif. Keu reuteuk gampông, reuteuk intensif. Meunyoe ureuëng Aceh tamong agama awaknyan, nyan di awaknyan dicok ureuëng Aceh, dipeurunoe agama lé, nyan dimé bak gereja tiep uroe Minggu. Trok bak gereja, ipeuleumah bak ureuëng laén. Nyoe ka ngieng. Nyoe nenek moyang jih ureuëng Islam. Pakon itamong lam agama geutanyoe? Karena agama geutanyoe leubeh gét. Ci tanyong bak jih, nyang yue tanyong bak ureuëng Aceh. Nyan laba raya that-that. Nyan mi meutuah nyang berbahagia. Nyan langsung iteubiet dari suara awaknyan nyang lôn wawancara di Medan, hadirin berbahagia. Nyoe beudingat mak meutuah ayah berbahagia. Maka aneuëk droe dan aneuëk lôn, nyang penting keuwajiban tayue bit-bit cit hai tem ka abéh ikhtiar. Singoh jih huköm lé Allah Subhanahu Wa Taala droeneuh lheueh. Peureuséh lagée geutanyoe nyoe mandum. Oh, lheueh geupeuingat lé Nabi Muhammad lewat ajaran Islam. Han cit tapatéh, tamong nuraka dudoe. Geukheun lé Allah, "Hai Muhammad, di gata han meudaleh. Gara-gara awak nyoe tamong nuraka, gata han meudaleh, Muhammad. Karena gata ka lheueh tabi penyuluhan agama keupada umat." Nyoe meunoe mi. Meuseu droeneuh singoh tamong nuraka, lôn tamong nuraka, naudzubillah. Nyan Nabi Muhammad han meudaleh. Meunan cit droe, beuka neuyue lagée neuyue lé Allah ilée. Neujok aneuëk bak iéleumé agama, jak sikula jeuet teungku, hana soe tham, jak laju. Sikula jeuet, sikula peunteng, jak beuet leubeh peunteng. Peunteng that jak beuet. Iéleumé donya peunteng i donya, iéleumé akhirat peunteng donya akhirat. Meunyoe tapula padé, lam padé timoh naleueng, meunyoe tapula naleueng, lam naleueng han timoh padé. Soe kheun nyan? Almarhum Abuya Muda Wali jameun, ulama besar nyang ithée u luwa Aceh, kon di Aceh saja. Pakon beuhe geukheun meunan? Referensinya jelas, Bapak. Ayat Quran Allah pih na geupeugah meunan. Neukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi." Sibarang kasoe nyang meuheuet jih keupada pahala akhirat, kamoe tamah-tamah pahala akhirat keu jih. Keunan ureuëng lubha, kiban lubha, lubha keu teumpat ibadat. Keu buet gét, umpamanya ibu malam nyoe na deungoe ceuramah, singoh seupôt na beuet masjid, nyan pih ka neujak. Lôn jak beuet siat. Malam lusa na beuet ideh Beureunon bak masjid Abu, umpamanya na geujak Abu atau Abon keunan atau Walid. Neupeugah bak ayah aneuk miet, "Tajak jak masjid Abu, siat tajak deungoe beuet masjid han." Nyan meunan geutamah-tamah lé Allah cit ka roh neujak bak teumpat nyang gét, nyan teungoh geugaséh dan geusayang droeneuh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sebaliknya, "Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Dan sibarang kasoe nyang dilét-lét keuntungan donya, kamoe jok keuntungan donya keu jih. Neumita ureuëng malam donya, donya geubi, hana geuteuk lé Allah. Tapi ingat, orang yang mencari dunia saja, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Akhirat sapeue tan na. Karena geulet donya, donya geubi lé Allah, akhirat hana geubi sapeue. Jadi meunyoe talet akhirat, Allah geubi geutanyoe donya akhirat. Meunyoe talet donya, geubi donya mantong. Toh tapiléh, terserah. Allah ka lheueh geupeusampoe nyan keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dengan cermat sekali beliau telah menyampaikan kepada umatnya amanah that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berbahagia droeneuh Mi, meunan jeuet geutanyoe mandum bersama. Selanjutnya, ya Allah, neulimpahkan nikmat dan rahmat beuleu kepada pangulée kamoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga bandum, keluarga yang that-that seumati lam rumoh tangga, yang salehah. Khadijah Mi meutuah, peurumoh Nabi, Ibu. Nyai geuyan sampai na geukirém saleuem lé Allah, sang hana peurumoh geutanyoe trok saleuem dari Allah Taala hana. Barangkasoe tan. Dari Allah Taala trok saleuem keu Khadijah. Jibril, na lôn ya Allah, jak bak Muhammad. Jak keudeh lam u donya, peubuet ya Allah, sampaikan salamku kepada Khadijah. Tapeugah siat bak Muhammad, "Hai Muhammad, Allah kirém saleuem keu Khadijah." Geujak Jibril, "Hai Muhammad, Allah geujok saleuem keu Khadijah. Sampaikanlah salam Allah dan salam Jibril kepada beliau, dan tabi thèe siat bak Khadijah, Allah ka neupreh Khadijah dengan persiapan yang lumayan sekali, yaitu saboh istana yang geubangun dari emas dan mutiara di dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala, yang tidak ada kebisingan di dalamnya dan hana hék-hék di dalam, betah di dalamnya." Nyan khabar geumbira keu Khadijah dari Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan peurumoh Nabi. Pakon meunan? Seumatéh that-that, Ibu. Hai tem iman gob, phon gobnyan meuiman. Hai bi bantuan lé gob, ubena harta geujok. Hana yo keu gasien. Cok Muhammad, sampai malée bak geuteurimong Nabi. Jai that geujok, sampai malée bak geuteurimong. Geujok pangkai keu Nabi. Sabab Nabi kon hana geupeulahé lam donya, Nabi pula-pula capli, pula-pula tomat hana. Tugaih Nabi geujak sampaikan amanah Allah, butuh biaya. Cok Muhammad, cok. Pakai. Nyan meunan peurumoh Nabi. Idroe meunan cit ngon suami, teuh peureulée pangkai, bèk neudeuek-deuek geuh. Bang woe ayah neumiet muka ka krot, tanyong pakon ayah krot that. Kiban han krot dong dua, ureueng nyoe kuah muka rugoe. Peue rugoe? Hai kubloe boh rin. Ideh tangse, yum-yum tujoh, kupike lagot 10. Ho neumeh, oh beuracan. Trok keudeh ngon beuradu ngon boh rin beuracan, bibir raya boh rin gob, ipeubloe tujoh, iteuh nyang pangkai tujoh. Mandek na neupeubloe dudoe, akhé jeuet peubloe jeuet peuet ribèe saboh. Mangka kira aju adong dua saboh kol, saboh moto kol boh rin, that jai rugoe meutuah. Man pakon krot that muka, utang gob, dum hana ngon ku bayeue, bèk manoe-manoe lé cuba. Meunyoe na geubri raseuki lé Allah, tasyukur, hana tasaba, meunan geupeugah lé Abu nideh meuseujid, meunan geupeugah lé Walid bak dayah, nyang inong teuh laba teuh nyang teuh beuet ngon keunyan, hana ya deuet-deuet tanyong di dawa. Ha? Bèk neukamba mi rumoh. Di dawa göt geude kan? Ha, kali tamanoe-manoe, ha, singoh tapike tanyan ayah. Ha. Peuduek ié teh saboh glah, teh singoh panas lagèe biasa. Ayah. Ayah pajoh bu lé cit. Hai kupajoh bu utang gob mana ngon kubayeue. Mami hana pajoh bu, glah utang. Han glah cit, utang han glah, droe meutamah sakét pajoh bu lé. Peulaén teuh ka na tinggai droe. Lé pajoh bu, geupeugah lé ureueng inong, "Jak cok gleueng sikrek." Dek na utang gob ayah, le dong tuah kon ureueng nyoe mantong, le. Sang na utang gob ka meusijuta singoh. Nyoe pat gleueng ayah ya tan bloe ureueng nyan limong manyam. Jak peubloe. Bayeue ata gob, cok keu pangkai. Sabab taturi lakoe tanyoe kon tukang meujudi. Lakoe tanyoe teuijak barangkaho jak mita raseuki, jak mita nafakah keu aneuk peurumoh. Watèe hana bèk neudeuet, weueh that até kamoe agam. Meunyoe kamoe agam beutôi-beutôi lillahi ta'ala jak mita raseuki, ente muwoe keunong deuet, nyan cukup keucewa kamoe. Meunyoe neucurigai, nyan meunan. Meunyoe neucurigai, hadirin berbahagia. Nyan inong tuah, teuma nyoe pane meuh geutanyoe lé Cut Bang, hai Cut Bang. Nyoe meuh nyoe. Péng leubeh-leubeh neujok keu beulanja, keunan tiep-tiep uroe teuteukon, asai na lôn keubah lé beuôk, lôn keubah lé beuôk. Nyoe seulama 2 thon jok bang lôn keubah, nyang meuteumé bloe méuh limong manyam. Nyan inong teungku bék neupeuleueh lé, bék neupeuleueh lé meunyoe nyan inong meutuah. Kon ureuëng peuhabéh atra droeneuh, hana neuduga ka na méuh limong manyam. Kon ata gob ya cok, ata leubeh bak neujok beulanja. Ikeubah bacut-bacut, ibloe méuh, kadang sakét droen, kadang sakét aneuëk, kadang sakét droe geuh. Nyan meunan, nyan inong meutuah. Nyan teungku, ibu-ibu nyang meutuah nyang berbahagia. Nyan hana payah neutanyong bak ureuëng agam re. Nyoe saja hana lôn ngieng keudeh peugah bak droen. Nyoe pura-pura ureuëng agam hana deungoe. Meunyoe lagée nyan model droen ureuëng inong, nyan neutrom lakoe, hai teubiet di rumoh. Beuneutrom jeuet, neusipak hai teubiet. Gak neusipak bak aki com. Lam reudok geulanteue mi meutuah, i keudè u rumoh iwoe. Ikheun lé gob, "Bèk neuwoe bang, geulanteue hebat that, lampu maté, bah kuwoe." Mah na yo geulanteue, sayang mak aneuk miet rumoh. Ngon aneuk miet cut tinggai, nyang rayeuk ka bak dayah meunyoe malam-malam, sayang that lôn keu jih, seutia that peurumoh lôn. Lam reudok geulanteue geulangoe agak woe rumoh. Meunyoe gét droe, tapi meunyoe model lagèe radio nyan hana jeulaih. Kiban lagèe radio, na sit ureueng inong lagèe radio. Neutu'oh radio bu kan? Neutu'oh kan? Kadang hana tu'oh lé, teubalek nyoe kan TV di rumoh, laptop di rumoh, macam-macam dum, radio ka hana lé, ka ukir. Jameun, kan? Nyan radio. Ijih uroe seupôt tadeungoe haba jih, haba tanyoe tadeungoe. Beuh hana gét siaran bèk tadeungoe. Na model ureueng inong lagèe radio, asai woe lakoe nyan ka geupeudek radio nyan babah. Nyan. Bang woe lakoe bah keu lheueh hana jeulaih, droe uneuen hana meuteujik sapeue, droe wie hana meuteujik, bak honda pih hana meuteujik sapeue. Nyan keuh nyang tumpang. Peulom ureueng agam nyan linto barô mental lagèe aga-aga powder, sigoe minggu maté. Ban trok ikeue rumoh, peue seungab that, hana po sapeue. Hai ci hana phon tanyong. Bah jaroe uneuen tan, jaroe wie tan, droe honda, bah honda tan, phon tanyong lom, cit hana. Maka menyet-nyet nyan. Inoe hat woe.